Ahoy! Are you ready, kids? Aye, aye, Captain. All aboard! Let's ride on Jesus' boat and see miraculous things happen. Choosing faith as our compass, and we can do anything. Don't worry, Jesus here with us. Don't worry, He's on our side through the storm and the raging sea. Don't worry, Jesus is our captain. Kita ulangi sekali lagi ya kids. Kita gerak sama-sama. Come on. 1, 2, 3, go. Let's ride on Jesus' boat and see miraculous things happen. Choosing faith as our compass, and we can do anything. Don't worry, Jesus here with us. Don't worry, He's on our side through the storm and the raging sea. Don't worry, Jesus is our captain. Aye, aye, Captain. Shalom, kids. Yuk, sebelum kita mau mulai, kita berdoa dulu. Bapak yang baik, terima kasih Tuhan buat penyertaan-Mu sepanjang seminggu ini. Terima kasih buat semua berkat-Nya Tuhan. Kalau sebentar ya Bapak, kami mau memuji Engkau, meninggikan Engkau, biar pujian ini menyenangkan hati Tuhan. Kami siap memuji-Mu dalam nama Yesus. Haleluya. Amin. Yuk adik-adik, ikutin gerakan kakak. Kita mau mendaki-daki. Daki, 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 daki gunung yang tinggi. Turun, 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 turun lembah yang dalam. Melintasi padang rumput hijau membentang. Yesus besertaku. Ku terbang. Terbang, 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 terbang luar angkasa. Selang, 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 selang dalam samudra. Dayung, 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 dayung perahu di sungai.
Yuk kita kasih tepuk tangan sekali lagi buat Tuhan Yesus. Wow, good job adik-adik. Sekarang kakak mau ajak adik-adik semua untuk sembah Tuhan Yesus. Kita siapin hati kita mau undang Roh Kudus buat tinggal untuk memenuhi hati kita dengan kuasanya yang besar. Tahu nggak adik-adik, waktu kita undang Roh Kudus di dalam hati kita untuk menetap di hati kita, dia bawa kemenangan loh. Dia bawa damai sejahtera di dalam hati kita. Kuasanya yang besar membuat kita nggak khawatir, nggak takut, dan nggak bimbang. Oleh karena itu yuk sama-sama kita sembah Tuhan dengan sungguh-sungguh. Kita menyanyi lewat lagu ini adik-adik ya. Sama-sama yuk. Ku menyembah dalam kudus hadirat-Mu, hampiri tata kasih karunia-Mu Bapa. Segenap kekuatan kami hanya di dalam-Mu Tuhan Yesus. Kekuatanku hanya dalam hadirat-Mu, Yesusku. Hanya Kaulah segalanya. Katakan ku yakin, Kau hadir di sini. Ku rasakan kuasa yang tak terbatas. Ku yakin Kau nyata di sini. Kemenangan terjadi di sini. Yakin Kau hadir di sini. Ku rasakan kuasa yang tak terbatas. Ku yakin Kau nyata di sini. Kemenangan terjadi di sini. yuk adik-adik mulai sembah Tuhan Yesus. Ucapkan terima kasih buat segala kebaikan yang Tuhan Yesus sudah kasih di dalam hidup kita. Katakan terima kasih Allah, terima kasih Tuhan. Dalam hidup kami, kasih Bapa, segala seperti yang jadi, kami daya seperti Engkau Yesus. Allah yang sangat baik dalam hidup Kau yang layak Tuhan, segenap jiwaku memuji-Mu. Sungguh besar Kau Yesusku. segenap hati kami menyembah Tuhan. Segenap hatiku Dan yang semakin besar semakin menyembah-Mu. mulia. Kau besar, Kau besar, Kau besar, Kau besar. Suara yang Ku yakin Kau hadir di sini. Ku rasakan kuasa yang tak terbatas. Ku yakin Kau nyata di sini. Kemenangan terjadi di sini. Kemenangan terjadi di sini. Kemenangan terjadi di sini. Yuk adik-adik sama-sama katakan haleluya. Terima kasih Tuhan Yesus, kalau kami dapat merasakan hadirat-Mu di dalam hati kami. Terima kasih untuk Roh Kudus-Mu yang telah menetap tinggal di dalam hati kami. Kalau sebentar kami akan mendengarkan firman-Mu, biar Kau yang pimpin, Kau yang tuntun. Terima
kasih Tuhan Yesus hanya di dalam nama Tuhan Yesus. Sama-sama katakan, Amin. Shalom kids, apa kabar kalian semua? Pasti luar biasa dan sehat semua ya. Kids, tetap jaga kesehatan ya. Jangan lupa untuk pakai masker, cuci tangan, dan jaga jarak. Bulan ini kita akan belajar tentang Walk with Jesus, berjalan bersama Tuhan. Dan minggu ini bersama Ko-Kapten Jen, kita akan belajar tentang menyediakan waktu untuk Tuhan. Ngomong-ngomong, udah lama ya semenjak pandemi ini kita nggak pernah lagi main ke rumah teman. Adik-adik mau nggak main ke rumah teman? Pasti mau ya. Kakak mau nanya nih, kalau andai adik-adik main ke rumah teman, terus pas di sana kalian dicuekin, teman kalian sibuk sendiri, main sendiri, gimana sih rasanya? Pasti sedih ya. Nah, kakak mau cerita nih, siapa yang mau dengar? Yuk sama-sama duduk yang rapi, kita dengar firman Tuhan. Waktu Tuhan Yesus dan murid-muridnya dalam perjalanan, tibalah mereka di sebuah kampung. Di sana ada 2 orang bersaudara, namanya Maria dan Marta. Mereka sangat menghormati dan mengasihi Tuhan Yesus. Maria dan Marta sama-sama ingin menyenangkan hati Tuhan Yesus. Suatu kali nih, Marta mengundang Tuhan Yesus dan murid-muridnya datang ke rumahnya. Maria dan Marta sangat senang. Mereka nggak sabar mau menyambut Tuhan Yesus. Karena udah lama banget mereka nggak jumpa sama Tuhan Yesus. Akhirnya datanglah Tuhan Yesus ke rumah mereka. Terus Marta mulai berpikir, wah asik, Tuhan Yesus udah datang ke rumah. Aku harus siapin makan nih. Apa ya makanan kesukaan Tuhan Yesus? Kalau gitu aku beres-beres dulu aja, terus masak deh. Tuhan Yesus pasti senang. Nah adik-adik, Marta tuh mau melayani Tuhan Yesus. Jadi dia berpikir sebaik mungkin untuk melakukan yang menurut Marta baik. Kalau Maria rindu banget sama Tuhan. Dia langsung datengin dan duduk dekat kaki Tuhan Yesus. Maria mau memberikan yang terbaik untuk Tuhan Yesus. Maria senang lihat Tuhan Yesus ada di rumah. Maria mendengarkan setiap perkataan dan pengajaran Tuhan Yesus dengan sungguh-sungguh dan sukacita. Maria suka sekali menghabiskan waktu bersama Tuhan Yesus. Beda banget ya sama Marta. Dia repot dan sibuk sendiri. Padahal ya, Tuhan Yesus pasti juga kangen sama Marta. Pengen Marta juga kumpul sama-sama dengerin firman Tuhan. Tapi Tuhan Yesus malah dicuekin. Marta pun jadi sibuk sana-sini, siapin makanan, rapihin piring, menyapu, ngepel. Ia sibuk untuk melayani Tuhan Yesus. Jadinya Marta capek sendiri loh. Terus Marta mengeluh, ngomel-ngomel. Wah, Marta melakukan banyak hal, tapi waktunya gak tepat. Harusnya Marta ikut mendengarkan ya adik-adik. Kalian tahu gak, Marta jadi kehilangan sukacita. Jadi kesel-keselan terus karena capek. Dan merasa gak adil. Maria santai-santai aja. Nah, Marta melakukan hal yang buat dia jauh dari Tuhan. Akhirnya Marta datengin Tuhan Yesus dan berkata gini, Tuhan, aku capek siapin segala sesuatu, ini, itu. Harusnya Maria bantuin aku beberes, masak, dan mempersiapkan makanan. Tapi dia hanya duduk-duduk gak bantu aku. Lalu setelah mendengar itu, Tuhan Yesus berkata, Marta, Marta, engkau khawatir dan menyusahkan diri dengan banyak hal. Tapi Maria telah memilih bagian yang terbaik yang tidak akan diambil daripadanya.
Nah, adik-adik, sekarang kakak mau nanya nih. Apakah sikap Marta salah? Gak adik-adik, gak ada yang salah. Maria dan Marta sama-sama melakukan hal yang baik untuk satu tujuan menyenangkan hati Tuhan. Tapi cara mereka aja yang beda. Maria melakukan hal yang terbaik, yaitu duduk dekat kaki Tuhan Yesus, dengerin segala perkataan Tuhan, dan fokus di waktu yang tepat. Tapi Marta memilih cara yang lain yang membuat dia kehilangan sukacita. Adik-adik, kehilangan sukacita tuh bukan hal yang baik loh. Nah, Tuhan juga mau kita dengerin firman Tuhan dengan sungguh-sungguh. Nah, ayo siapa sekarang yang denger firman Tuhan sambil main-main? Ada yang sambil sibuk sana sini? Ada yang sambil tidur-tiduran? Jangan ya, kita juga bisa melakukan banyak hal. Seperti tidur-tiduran, melayani di gereja, belajar, bermain, pergi jalan-jalan, nonton film, bahkan bantu orang tua di rumah. Pokoknya banyak hal boleh kita lakuin. Tapi tetap Tuhan mau kita gak lupa. Ada saatnya kita punya waktu untuk saat teduh. Terus untuk doa, baca firman Tuhan, memuji, menyembah Tuhan, dan mengucap syukur, bilang terima kasih atas kebaikan Tuhan. Nah, seperti firman Tuhan dalam 1 Yohanes 4 ayat 19 berkata, kita mengasihi karena Allah lebih dahulu mengasihi kita. Jadi, kita bisa mengasihi Tuhan dengan melakukan banyak hal dan memilih bagian yang terbaik. Tetap dekat sama Tuhan. Dengan kebiasaan itu, kita bisa menjadi anak yang mempunyai integritas. Sehingga apa yang ada di pikiran kita, apa yang ada di hati kita, apa yang kita ucapkan, dan apa yang kita lakukan sesuai dengan firman Tuhan. Nah, sekarang nih, kalau adik-adik sudah undang Tuhan Yesus masuk ke dalam hati kalian, masuk ke dalam hidup kalian, jangan sibuk sendiri aja ya. Tapi ingat, kita harus mengambil bagian yang terbaik seperti Maria. Ketika kita melakukan semua hal itu setiap hari seperti tema bulan ini, kita benar-benar berjalan bersama Tuhan. Bahkan rasanya seperti jalan digandeng sama Tuhan Yesus. Kita jatuh gak akan tergeletak karena Tuhan Yesus selalu menopang kita. Jadi kita tahu lebih lagi tentang Tuhan Yesus. Sekarang siapa yang mau berjalan bersama Tuhan Yesus? Yes, beri yang terbaik dari waktu yang kita punya di saat yang tepat. Oke, kalau gitu sekarang adik-adik duduk yang rapi, kita lipat tangan dan kita berdoa. Tuhan Yesus, terima kasih buat firman yang sudah diberi. Tuhan Yesus, kami mau belajar untuk lebih lagi menyediakan waktu kami. Kami mau belajar untuk lebih lagi mengenal Tuhan. Pimpin kami ya Bapa, biar kami bisa menjalankan sehari-hari kami berjalan bersama Tuhan. Hanya di dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa, haleluya, amin. Kids, hari ini kita belajar untuk selalu dengar-dengaran atau mendengarkan. Mendengarkan itu perlu dilatih loh setiap hari. Seperti ayat ini bilang, Yesaya 50 ayat 4b. Setiap pagi ia mempertajam pendengaranku untuk mendengar seperti seorang murid. Nah, murid Tuhan Yesus pasti selalu dengar-dengaran akan firman Tuhan. Kita sekarang lagi ada di mana adik-adik? Iya betul, on Jesus boat. Kita di kapalnya Tuhan. Dan seperti lagu tadi di awal bilang,
Jesus is our captain. Kita harus selalu mendengarkan arahan kapten kita, supaya kita selalu melakukan hal yang benar, supaya kita nggak tersesat adik-adik. Caranya gimana ya? Setiap hari kita selalu berdoa dan baca firman Tuhan. Di situ kita sedang melatih pendengaran kita, supaya kita hidup sesuai dengan pimpinan Tuhan. Siapa yang mau berlatih untuk mempertajam pendengarannya? Oke, sekarang kita baca ayat ini sekali lagi yuk. Pakai gerakan ya, ikutin kakak. 1, 2, 3. Yesaya 50 ayat 4b. Setiap pagi ia mempertajam pendengaranku untuk mendengar seperti seorang murid. Ahoy kids, tadi kita sudah tahu ya kalau pendengaran itu perlu dilatih supaya tajam. Hari ini, Ship Crew Allen mau ajak kalian main games bareng-bareng. Perhatikan dan dengarkan dengan teliti ya. Games ini namanya Kapten Berkata. Waktu saya bilang kata kerja dengan awalan Kapten Berkata, kalian harus melakukannya. Tapi kalau saya nggak bilang Kapten Berkata, jangan dilakuin ya. Bisa nggak kira-kira? Kita coba aja ya. Tapi kita butuh bantuan nih dari Ship Crew Milka dan juga Ship Crew Ecin. Come on. Ya, instruksi permainannya seperti tadi. Kita cobain dulu ya sebagai contoh ya. Kapten berkata, jalan di tempat. Berhenti. Nah, tetot. Kenapa bisa salah? Karena kata kerja yang kedua nggak ada kata kapten berkata. Oke, kebayang ya cara bermainnya ya? Kalian semua ikut bermain, oke? Kalian siap? Siap. Oke. Konsentrasi. Kapten berkata, pegang hidung. Kapten berkata, turunkan tangan. Bagus. Sekarang naikin alis. Tetot. Gak ada kata kapten berkata ya. Oke, gak apa-apa. Kita masih coba lagi. Sekarang kapten berkata, loncat 3 kali. Tambah 2 kali. Salah. Tetot. Ya. Karena yang kedua tadi nggak disuruh pakai kata kapten berkatanya. Lagi. Kapten berkata, sebutkan angka 1 sampai 3 dalam bahasa Inggris. 1, 2, 3. Habis itu angka berapa? Wah, nggak kejebak kali ini. Bagus. Siap. Kapten berkata, jongkok berdiri. Kapten berkata, jongkok berdiri. Sekali lagi. Wah, keren. Udah fokus banget. Wah, keren. Mantap. Wah, teman-teman keren. Good job. Nah kids, mendengarkan dan mendengar itu berbeda loh. Apa bedanya sih, Crew Allen? Kalau orang mendengar, belum tentu ia mengerti apa yang ia dengar. Tapi kalau orang yang mendengarkan, orang tersebut sudah pasti mendengar, juga memperhatikan dan mengerti apa yang dia dengar. Seperti game tadi kita mainkan, kita harus betul-betul memperhatikan dan mengerti setiap perintah yang diberikan supaya yang kita lakukan benar. Jesus is our captain. Jadikan Tuhan Yesus kapten biar Tuhan berkuasa penuh memimpin setiap keputusan di hidup kita. Yuk, kita selalu mendengarkan arahan dari kapten kita supaya hidup kita sesuai dengan Firman Tuhan. See you. Shalom parent, dari kisah Maria dan Marta kita belajar tentang prioritas. Kamus Webster mendefinisikan prioritas sebagai sesuatu yang didahulukan secara logis atau penting. Ini berarti bahwa apapun prioritas kita itu harus menjadi hal pertama yang kita coba selesaikan setiap hari. Kali ini kita akan belajar susunan prioritas kita sebagai orang tua. Prioritas nomor 1, hubungan dengan Tuhan. Tuhan adalah prioritas pertama kita. Kita diperintahkan oleh Yesus sendiri, tertulis dalam Matius 22 ayat 37, untuk mengasihi Tuhan dengan segenap hati, dengan segenap jiwa, dan dengan segenap akal budi. Ayat ini menyiratkan lebih dari sekedar kehadiran kita di ibadah-ibadah. Kita perlu menyerahkan diri kita kepada Tuhan setiap hari, memberikan Dia segalanya.
hidup kita, kesehatan, pasangan, anak-anak, dan segala yang kita miliki. Khususkan waktu saat teduh bersama Tuhan. Firman Tuhan akan menguatkan kita menjalani kehidupan setiap harinya. Prioritas nomor 2 adalah pasangan kita. Ketika seorang pria dan wanita pertama kali menikah, biasanya mereka akan menghabiskan waktu bersama untuk membangun ikatan pernikahan yang kuat. Namun pada saat anak sudah lahir, kita seakan lupa bahwa relasi suami istri masih membutuhkan waktu untuk tumbuh dan berkembang. Begitu seorang pria dan wanita memiliki anak, istri mengambil peran sebagai ibu, mencurahkan seluruh perhatian kepada anak-anaknya. Akibatnya pria seringkali mengalihkan perhatiannya dengan mencurahkannya kepada pekerjaan. Parents sekalipun sudah menjadi orang tua, sangat penting untuk terus mengembangkan relasi antara suami dengan istri. Prioritas nomor 3, mengasuh anak. Alkitab menuliskan sangat jelas bahwa ibu dan ayah harus membesarkan anak-anak untuk Tuhan. Amsal 22 ayat 6 mengatakan, didiklah seorang anak di jalan yang seharusnya dia jalani. Dan ketika dia sudah tua, dia tidak akan berpaling daripadanya. Ada lagi Ulangan 11 ayat 19 yang mengacu pada ketentuan untuk mengajar anak-anak berulang-ulang. Atau Mazmur 78 ayat 5-6 yang mengatakan, Tuhan menetapkan ketetapan untuk Yakub dan menegakkan hukum di Israel untuk memperkenalkannya kepada anak-anak mereka. Jelas sekali pengenalan akan Tuhan harus terus-menerus. Dalam membesarkan anak perlu diingat beberapa hal berikut ini. Yang nomor 1, menjadikan pernikahan parents sebagai model. Hal paling berarti yang dapat dilakukan ibu dan ayah bagi seorang anak adalah membiarkan mereka melihat bahwa orang tuanya saling mengasihi. Kedua, parents harus mengajari anak-anak tentang kebenaran spiritual. Anak-anak membutuhkan lebih banyak cinta orang tua dan bimbingan. Mengasuh anak berarti menghabiskan waktu dengan anak-anak dan remaja untuk mengajari mereka kebenaran. Membantu mereka mempelajari perbedaan antara yang benar dengan yang salah. Dan untuk memupuk mereka ke dalam kehidupan dewasa yang bahagia. Poin yang ketiga adalah parents harus hadir. Berada di samping mereka terutama pada saat anak-anak membutuhkan, menunjukkan bahwa mereka penting bagi kita dan bahwa kita selalu siap mendukung mereka. Poin yang keempat adalah menerapkan kasih dan disiplin yang seimbang. Disiplin adalah lebih dari sekedar mengkoreksi seorang anak ketika dia melakukan kesalahan. Disiplin melibatkan pelatihan anak, membentuk karakternya, dan membantunya untuk bertumbuh dewasa. Kita harus mengajarkan tentang bagaimana kita mengendalikan anak-anak. Terus bagaimana mereka juga belajar untuk mengendalikan diri sendiri. Dan mereka pun harus menyadari ada kendali Tuhan dalam kehidupan mereka. Parents, selamat menyusun ulang prioritas kehidupan keluarga kita. Penyertaan Tuhan yang terus memampukan kita melakukan yang terbaik. Tuhan Yesus memberkati. Tuhan Yesus, terima kasih Engkau selalu mau berbicara dan mengajar kami. Ajar kami Tuhan, sesibuk apapun menyediakan waktu untuk Engkau. Tuhan Yesus, tolong kami gerejamu untuk tidak belajar tentang kebenaran-Mu hanya untuk diri kami sendiri, tapi pakailah kami menjadi saksi-Mu memuridkan orang-orang di sekitar kami. Tuhan Yesus, kami bersehati berdoa menopang Opa Niko dan semua hamba-Mu. Tuhan, berikan kesehatan yang terbaik dan berikan juga kepekaan lebih lagi agar Opa Niko dapat mendengar tuntunan-Mu dari hari ke hari. Adik-adik dan parents, siapkan hati untuk menerima berkat Tuhan. Demikianlah firman Tuhan. Tuhan memberkati dan melindungi engkau. Tuhan menyinari engkau dengan wajah-Nya dan memberikan kasih karunia. Tuhan mengarahkan wajah-Nya kepadamu dan memberikan damai sejahtera. Terimalah semua berkat yang terbaik ini hanya di dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Amin.